Mo kase inga kok so hari Senin, tu hari Sabtu dan da bapinjang. Persiapan Sekolah Rakyat di Kota Manado tu. Iya. Torang pe topik itu, eh. Jadi ini persiapan Sekolah Rakyat di Manado, Sulawesi Utara sedang dikebut untuk memulai operasionalnya pada bulan Juli 2025. Ah, itu. Jadi bertepatan dengan dimulainya tahun ajaran baru, toh? Oh, iya, tanggal 14 kan so mulai sekolah samua. Jadi di gedung eks panti sosial dan ada di beberapa rumah susun. Iya. Akan direhab dan difungsikan sebagai sekolah dan asrama. Iya, banyak sekali kalau mo pikir di kota Manado ini, depe rumah susun so terbengkalai. Iya, jadi ya daripada dia cuma tabiar bagitu, dorang sto mungkin mo beking sekolah rakyat, sekolah rakyat. Sekolah deng asrama. Ah, so mo satu kali deng asrama. Iya. Jadi katu untuk lia depe dorang pe ada foto-foto dang tentang ini sekolah rakyat ni. Depe apa, masyarakat pe apa dang, aduh, banyak sekali no, Tin. Jadi memang katu melalui juga, dorang bilang melalui apa kote tu, dorang pendataan. Pendataan. Jadi kalau dong so data, sudah no kurangnya ada dari abis pendataan, musti kote pi melapor. Jangan ngana cuma babadiang, abis babadata kong tunggu-tunggu dorang pangge. Musti pi balapor. Jadi, Sekolah Rakyat di Manado ini akan menerima siswa SMP di tahap awal. Oh, SMP lebe dulu, kang. Jadi, program ini akan berjalan di Sentra Tumoutou Manado. Iya. Pemerintah menargetkan pembangunan sekolah rakyat di 514 kabupaten kota untuk menjangkau sekitar 500 ribu anak dari keluarga miskin secara nasional itu. Itu biasa, ya, dulu kami bilang, miskin dan miskin yang ekstrim. Ekstrim. Yang miskin sekali dang maksudnya, bukan ekstrim rupa cuaca. Jadi gratis samua. Dengan semua dong pe kebutuhan apapun, samua gratis. Di Tondano tu hari, dorang pernah ada badata. Kong tu tanya-tanya, dia bilang, "Oh, dari kata sepatu, dia Samua, depe ransel, keperluan sekolah. Keperluan sekolah." Aduh, tu sampe depe makang tu. Iyo, sampe kata makang. Jadi diasramakan. Asrama itu, asrama mar gratis. Ah, jadi tu, Utu bilang, kalau masuk asrama kan boleh pulang-pulang. Namanya asrama ni boleh kata pulang-pulang, kote Tin. Jadi yang di asrama tetap di asrama. Iya, nanti mungkin orang tua ja pigi-pigi lia atau bagimana. Mar banya masyarakat memang antusias skali da se iko katu depe anak, tapi masyarakat yang bagimana dulu? Iya. Yang miskin. Yang masyarakat mampu kong batamba di situ. Jadi harus data bae-bae. Heeh. Deng tu orang pendata-pendata memang katu sebenarnya dari dinas. Lantaran ini dinas sosial yang pegang, bukan dinas pendidikan. Jadi dari orang dinas pendidikan, dinas sosial juga yang badata. Jangan kembali pala yang data. Pala yang data, ya no. Ya, PKH. Jadi yang sekarang tong tanya, jadi yang so nda percaya pa pala, ya? Bukannya nda percaya pa pala. Kiapa sto? So itu Utu bilang, so ada pala, kiapa mo beking pemilihan ulang? Berarti melalui data ini. Mungkin pala salah data, kong pamarenta bilang bagini, "Ah, nyanda babetul ini pala ini. Kita mo cari ulang ini." Jadi sapa yang mo suka jadi pala, silakan mendaftar jo. Iyo, jadi ada sebanyak 198 lokasi, termasuk Kota Manado, Sulawesi Utara, telah diusulkan menjadi tempat pendirian sekolah rakyat. Banyak, kang. Banyak. Jadi berapa ada, menurut kata dorang pemerintah, ada berapa titik yang dorang so mulai? Iyo. Jadi sekolah rakyat ini targetkan mulai beroperasi tahun 2025-2026. Jadi itu tahun ajaran yang baru untuk sekolah rakyat. Cuma memang katu, ya, banyak juga depe persiapan-persiapan. Betul. Belum samua. Jadi depe peserta didik itu dorang mo seleksi lagi. Iyo. Jadi bukan ada berbagai tahap. Termasuk seleksi administrasi, toh. Mana anak yang terdaftar di desil 1, mana yang terdaftar di desil 2. Desil 2. Jadi miskin dan miskin ekstrim itu. Jadi bukan apa, bukan, oh, yang pura-pura miskin. Ah, kali kau ada yang bagitu tuh, kada, aduh, tahu jo kalau masyarakat ada, apalagi yang ada akhiran tis. Nah, dong pe mau-mau itu. Pe mau-mau, dorang tu baku tanya, "Eh, Sarce, di mana kok ada, tada dengar kok ada gratis?" Nah. Ah, itu le umpamanya. Iya, jadi ini calon siswa akan menjalani tes potensi akademik. Jadi ada juga psikotes, Utu. Oh, bagitu ya. Nyanda gampang kang dong bilang. Kemudian dorang berkunjung ke rumah, home visit. Iya, iya. Wawancara dengan orang tua serta pemeriksaan kesehatan. Iyo, betul. Bayangkan jo itu. Betul, tu hari no tu bilang, ih, ada tu batanya-tanya, bagimana dorang lia-lia dang depe keadaan rumah, apa dia, apa depe lantai bagimana, depe dinding bagimana. Betul kata itu. Jadi data-data yang betul. Jadi dorang memang dong cari betul-betul, nyanda pe sadap dorang ada mampu kong pi sekolah di situ. Sekolah, iyo. Karena ini kan program pemerintah, berarti kan mau menggunakan uang negara. Iyo to? Berarti juga ini sekolah rakyat tidak, kalau dorang penerimaan begitu, nyanda melalui SONAS to kan, Tin? Nyanda, nyanda. Jadi yang penting ngana itu bertempat tinggal sto di Sulawesi Utara atau bagimana. Karena mungkin untuk sementara begitu sto. Karena kalau sto so tabangun samua, So banya dang. Berarti Minahasa induk sandiri, Minahasa Utara sandiri. Sandiri. Tapi untuk sementara ini mungkin ditampung samua. Iyo sto. Yang di kabupaten kota yang ada di Sulawesi Utara. Mungkin itu, mungkin itu. Beda dengan pendaftaran-pendaftaran sekarang to. Nah, kiapa dang? Nah, pendaftaran sekarang, tau-tau kok batinggal di Tuminting, mo suka sekolah di Malalayang. Yo pe jauh skali. Serta dong bilang, "Oh, Bu, nembole ni anak, ini dia pe nyanda maso SONAS." Dia manangis. Dia kurang ada baku veto, baku veto. Iyo, ala, bagimana ngoni bagini, bagini. Kebanyakan begitu, Tin. Jadi sekarang kalau sekolah rakyat, nyanda ada SONAS mungkin. Jadi kalau wilayah Manado mungkin di Manado, kalau wilayah Minahasa di Minahasa. Iya, begitu. Lantaran di Minahasa juga di mana kote tu dorang mulai ada so bangun. Tampusu. Tampusu. Di Tampusu. Tampusu so ada dibangun, so mo mulai dia pe mulai apa, percobaan tanggal 14. Di sama-sama samua. Sama-sama sekolah de, buka sekolah baru no di samua sekolah-sekolah. Lantaran sekarang juga ini sekolah rakyat ja pergunakan tu gedung-gedung yang tabiar. Iyo. Ada gedung-gedung so nda tapake dong mo rehab itu. Iyo. Mo jadi sekolah deng asrama. Asrama. Jadi dorang so ada di situ, kang. Aduh, bagus juga. Bagus. Besok-besok ta suka mo pi lia no. Iyo, kang. So itu di Tampusu itu. Kalau di Manado Utu belum tahu kalau di mana dia. Satu kali torang musti mo pi survei jo. Iyo, mo cari tahu. Cari tahu bagimana, iyo to, bagimana. Bagimana ni sekolah ini? Kong mo cari tanya no tu anak-anak. Iya. Bagimana ngoni pe pengalaman? Pengalaman, gimana depe guru-guru, iyo, depe kapala sekolah. Iyo to, lantaran kapala sekolah le bukang apa, cu. Utu da dengar dang do apa, dia lia-lia di medsos dang, depe kapala sekolah dorang tes. Iyo no, nda sambarang. Nyanda sambarang. Jadi karena ni anak-anak ini kasiang torang nintau dong pe mental. Karena kan ini ambe anak-anak jalanan, anak-anak yang keluarga miskin, yang katu biar bagimana dong pe mental juga kan nyanda kuat katu selama ini to. Jadi musti tu guru-guru yang tau mo ambe hati tu anak-anak. Deng musti hati-hati. Bukan guru-guru pang mara. Kalau pang mara itu gurumi itu. Deng musti hati-hati. Apalagi tu penerimaan-penerimaan guru untuk sekolah rakyat. Iyo. Hati-hati dengan rayuan-rayuan calo. Iyo. Banya skali kote lei, Tin. Utu bilang bukan main, sedang P3 kata ada calo, ada samua. Iyo no, bukan main dorang maso sagala bidang, kang. Ele orang mo kaweng da calo. Ini kan mo ada kaweng masal. Iyo. Ada calo, Utu. Calo le. Iyo. Kalau dia bilang, "Eh, cepat jo, ayo rupa ngana belum." Utu, Tin, cepat jo, Tin. Cepat jo. Tenang kwa, kita mo urus yang penting, ngana musti kase doi pa kita. Ada. Kong kita pe jodoh, nanti ta cari akang. Ada pokoknya. Kong salah pilih dang. Iya. Mo se pulang so nimbole. Dia bekas kerja di luar negeri. Kong sekarang so pecat. Kira le so pensiun, da pecat kote. Berarti kerjanya betul. Iya tuh. Oke.